Yang partamo sakali, kok lahia anak bisuak, azan di talingo kanan, ikamatkan di talingo kida. Jan samo urang Simpang Gobah, Padang Magek. Iko ambo kan dakek masjid tingga, Bu. Iko rumah bidan. Melahirkanlah seorang ibu-ibu, datang suami ka awak. "Angku, a tu, Pak? Ambo dapek nikmat, Ku." "Nikmat a tu, Pak?" "Urang rumah ambo malahirkan tu, Bapak, nyo dak operasi?" "Ndak. Cuma ciek ambo minta tolong, Angku." "A tu?" "Alun baazan, Angku," keceknyo. Ambo iduikan Honda Legenda, Honda Legenda lo, Bu. Ambo iduikan. Tu ambo pakai situ. Ambo ambiak anak adok kapado laki bilang, "Azan di talingo kanan, Pak, ikamatkan talingo kida. Baiak anak laki-laki, atau anak perempuan, atau anak bencong, azan di siko, ikamatkan di siko." Kalau di kampuang awak biasonyo, kok anak laki-laki, azan sajo di siko. Anak perempuan, ikamat sajo di siko. Salah! Yang batuanyo, baiak anak laki-laki atau anak perempuan, azan di siko, ikamat di siko. Paham, Bu? Paham? Sudah ambo azankan, Pak, ambo ikamatkan, ambo latak anak baliak. "Pak, ambo pulang dulu, Pak. Tarimo kasih, Pak," kecek ambo. "Tunggu dulu, Ku." "Tunggu baa, Pak?" kecek awak. Ruponyo apak ko mangkok-angkok amplop, Bu. Dikakok amplop dulu, Pak. Tu yo bana. Ah, kecek ambo, "Ndak pakai piti gai doh, Pak," kecek ambo. "Eh, tu pambali minyak, Ku. Indak usak gai minyak Honda ambo tu, Pak." "Eh, sedekah, Ku." Dek tasabuik sedekah keceknyo, ambo ado saku ambo ka inyo, Bu. Tu yo bana. Kalau baluto ambo masuak dalam narako. Ha, sudah. Tadi masuak dek apak tu. "Tarimo kasih banyak yo, Pak," kecek ambo. "Samo-samo, Ku, ambo minta tarimo kasih ka Angku." Tu ambo pulang. Setelah sampai di rumah ambo, tampek masajik tu, dakek masajik, ambo bukak amplop tadi, Bu. Ruponyo Suharto galak, karateh 50 ribu. Di situ ambo badoa, "Ya Allah, ya Tuhan, kok dapek jan sorang anak lahia di nagari Padang Magek sahari samalam." 50 urang anak lahia sahari samalam nagari Padang Magek, ndak ado urang tuo nan pandai mandoakan. Ambo yang mandoakan, ambo yang maazankan, kali 50. 2.500.000. Tu, Bu. Ah, itulah urang tuo nan paliang malang. Jauah labiah malang daripada kota Malang. Baranak pandai, maazankan anak ndak pandai. Ah, minta nomor HP ambo, Bu. Pado ibu nan malahia, bisuak ndak pandai suami ibu, dah telepon ambo. Kalau kamari tu dak talok ambo bulu nak. Satu ni. Tu iyo bana tu, Bu. Lah, azan lah sudah. Nan kaduo, tolong diakekahkan. Anak diakekahkan pado hari nan katujuah. Mangakekahkan ka siko biaso, baa. Kalau laki-laki duo ekor kambiang, anak perempuan satu ekor kambiang. Lai model tu? Kemudian sudah diakekahkan, tolong dicukur kapalo anak ko. Sudah dicukur, bara barek rambuiknyo, ditimbang timbangan ameh. Pai ka toko ameh tu ah, tolong timbang rambuik anak ambo ciek. Kalau ado barek rambuik tu gak satangah kilo, eh, satangah kilo. Satangah on. Bara rupiahnyo kalau jadikan rupiah? Paham, Bu? Kalau ado kini, maaf, satangah ameh contoh kan? Satangah ameh kini kan 700, tu 800. Sunat kita sedekahkan di saat akikah sabanyak pitih 700 tu ah. Lai model tu biaso siko? Ndak. Kalau akikah tu, Bu, tolong dagiang kambiang ko diambiak, jan dicincang. Kalau dicincang tulang akikah, tulang kambiang tadi, berarti panyakitan tibo di anak. Tasabuik di urang kampuang. Kalau anak jahek tu, "Oi, buyuang, ang alun kekah dio." Iyo ndak? Atau, Bu, mako kalau dagiang kekah ko sunat kito masak dengan nan manih, agak manih saketek, supayo nak manih akhlak anak. Iko dagiangnyo dagiang kekah, maricanyo 2,5 kilo. Tu pangaruah, Bu. Nah, paham? Tu kalau akikah. Ah, baru diagiah namo anak di ari nan katujuah tu, dilakee di ari katujuah. Jan samo jo urang Sumawang. Siko Sumawang nak. Alun sabulan hamil baru teka-teki tu. "Bang, kok laki-laki anak bisuak, sia namo anak, Bang?" "George Bush." "Kok padusi?" "Cita Citata." Ah, namo tu. "Kok laki-laki sia, Bang?" "Bill Clinton." "Padusi, Bang?" "Tuti." Habis kentut, ma. Surti, habis nyusu, ma. Nama ini sebagai berdoa. Kemudian adab orang tua yang terakhir adalah, kalau lahia anak awak baru lahia tu, buah, makan buah kurma. Ambo patang anak baru lahia sabulan umua baru, Bu. 10 ari sabalun ambo ka pai umrah, anak lahia. Anak yang katigo. Tapi buah kurma ndak ado waktu itu. Ah, tolong diagiah buah kurma, Bu. Makasuik dikunyah dek induak dulu. Lah kan basantan kan? Santan tadi adokan ka langkungan anak. Itu pesan Nabi. Kalau dimodel itu kan, insya Allah, anak akan mudah menghafal Al-Quran. Ndak ado macam tu biaso, Bu? Kalau madu ndak, madu kamari, dalam pengajian ndak ado. Ambo pernah protes samo bidan. Anak nan pertamo ndak pakai madu, anak nan kaduo ambo bawa madu saboto, Bu. Ah, kecek bidan, maaf ko. Kecek ilmu kesehatan, indak buliah diagiah madu doh. Ah, kecek dalam ati ambo dak? Ibu bidan, Bu, kecek ambo. Yang punyo anak ambo, kecek ambo kan. Dalam ati ambo, ibu. Pai ka dalam kamar samata, ambo ambiak ko manisan, ambo adok ka anak ambo. Kecek anak ambo kan. Anak awak tu kecek awak kan? Banyak kecek bidan tu, pengajian. Cuma yang sunatnyo bukan madu, yaitu buah korma, tolong kunyahkan, ambiak, adok kapado ibu. Anak bebok yang kelas 3, lah bara juz hafalannyo? Ado. Ambo pai bulan 1 pai umrah dulu di Madinah, Pak. Bulan 1, urangnyo putiah. Sabih sumbayang zuhur, ambo madok ka anak-anak ketek tu. Akhi, ambo baso Arab. Hal anta hafiz, apakah engkau hafiz? Naam. Kam juz'an, bara juz, kecek ambo? Salasina juz'an, 30 juz. Hal anta Arab, apakah engkau Arab? La, walakin bisin, urang Cino. Urang Cino di Madinah, umur 13 tahun, hafal Al-Quran. Ambo lah 42 umur, Bu. Bara apo? Ampek juz. Juz tomat, juz pokat, juz teler, juz tahu. Ibu bara? Ha, ibu limo juz, juz mangko, cek. Ha. Jadi nak supayo nak mudah anak-anak mahafal Quran, tolong diagiah tu, Bu. Jan buah kurma, anak baru lahia, bamasuakan buah kurma bulek-bulek dalam muncuang tu, dah, tu mambunuah anak tu. Kecek ku katik buah kurma, ndak nan bulek doh. Dah paham tu, Bu? Adiak kelas barapo ko? Ampek. Lah bara juz apo? Ha, lah tu kan? Tu satu juz lai. Ha, tu mujuah malin. Anak ambo kelas 3, Bu. Mudah-mudahan baliau hafiz 30 juz. Anak ambo kelas 3 kini lah hafiz baliau tiga juz. Tiga juz. Kok bisa tamat kelas 6, enam juz sakurang-kurangnyo. Tamat kelas 12, bisuak 12 juz. Kan ado, kalau kini kan ado sekolah 12, 20, 40. Kalau di awak dulu sekolah singgo 6 tahun yo, Bu. Urang kini sekolah, sekolah 12, sekolah 15, sekolah 20. Baik, galak, Bu. Terima kasih bagi urang dak mota, amin. Ka pulang ko tu, Pak? Ayo, oh, kalua dia. Kok ka pulang, jaleh nah, kito tutuik dulu. Lanjut. Lanjut, Ibu Bapak. Ko sangat saat yang berbahagia pado malam hari kini, hari ujan. Jadi pikiran ambo pulang. Ambo lah biaso, Bu, jam 1, jam 2 sampai ka rumah. Lah biaso tu. Pamo tiok malam. Apolagi ceramah Isra Mi'raj sampai ka daerah Tanjuang Gadang 5 malam biaso tu, Bu. Pulang malam tu baliak, tibo jam 4 di Ombilin. Kemudian naiak ojek. Oh, tu umum pai kan? Kalau oto takuik awak, kalau awak ambo supir sorang, takuik. Lanjut? Ah, begitulah Nabi Muhammad. Lahir Nabi Muhammad dalam keadaan sujud. Ah, dibaco Nabi Muhammad baru lahir, Pak. La ilaha illallah. Dalam satu riwayat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Menunjuk, telunjuk beliau. Melambangkan Allah Maha Tinggi. Kalau awak baru lahia, apo baco, Bu? Wak, wak. Wak, wak. Wak, wak. Batu. Lah gadang bisuak bagian wak, wak. Kan tu, dangalah anak baru lahia tu. Wak, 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 katonyo. Rupo bapak ko acok nyangko wak, wak tangah malam. Bana, kalau Nabi Muhammad ko, kalau kito etong, Bu, 2 bulan apaknyo baru, 2 bulan Nabi Muhammad dalam paruik induaknyo, apaknyo yang bernamo Abdullah nan ganteng tadi tu maningga dunia. Jadi, a tu Nabi Muhammad lai? Ndak tantu dinyo bantuak a nan Abdullah tu, ndak tantu dinyo tu, Bu. 2 bulan baru hamil, akon babaco doa dzikir, Pak. Walamma tamma min hamlihi sallallahu alaihi wasallam syarani ala masyhuril aqwalil marwiyah tuwfiya abuhu Abdullah. Tu. Lah saparono Aminah hamil 2 bulan, mako maninggalah suami baliau yang bernamo Abdullah. Urangnyo ganteng. Anak yatim Nabi Muhammad, Bu. Lah, kemudian iyo lahia Nabi Muhammad dengan selamat. Ruponyo kebiasaan urang Arab tu, Pak, kalau lahia anak sorang balataknyo ka Ka'bah. Ah, ibu-ibu tu lah mancung Ka'bah, batua tak? Ya, Bu, eh? Ah, ko Ka'bah. Ah, balatak anak di siko. Bara anak yang lahia di saat itu tu sadonyo, Bu, sabanyak 39 urang, 40 jo Nabi Muhammad. Itu kebiasaan urang Arab sampai kini. Badatang anak dakek Ka'bah, ah, tujuannyo, datang urang mancari beko anak yang akan disusukan, diagiahnyo upah. Baa muko ndak urang tuo manyusukan? Kalau urang tuonyo manyusukan anak di kota Mekah, anak tu tumpulan utak. Ah, dikato tumpulan utak, anak tu bodoh. Apo? Ah, tapi Nabi Muhammad walaupun urang tuonyo manyusukan atau urang lain, tetap beliau ko cerdas. Paham? Ha, didatang ka Ka'bah. Datanglah urang Bani Sa'ad, Bu. Iko data namo nak. Data ko yaitu di Makkah. Ma namo ko? Makkah. Datanglah urang Bani Sa'ad sabanyak 40 pasang. Bani Sa'ad tu urang Umbilin. Paham, Bu? Bani Sa'ad urang Umbilin, 40 pasang. Di Bani Sa'ad ko, di Umbilin ko, indak ujan salamo 2 tahun doh, Bu. Iko sejarah nan babaco. Nan balagun siang tu ah. 2 tahun ndak pernah ujan, ah, ni tanam mati. Akhirnyo sapakatlah urang situ tu pai ka kota Mekah, ka data ko ah. Mulah kito cari anak tu panyambuang iduik, ko dapek anak ketek ko, kito susukan, bara upah susuan. Paham tu, Bu? Untuak panyambuang nan iduik, untuak nan ka dimakan. Lai paham? Pai 40 pasang dari Ombilin kamari, Pak. 40 laki-laki, 40 perempuan sapasang-sapasang. Itu pakai unto. Yang sapasang tamasuak situ, yaitu Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah ko urangnyo malang. Baa malangnyo, Bu? Badan kuruih, susu duo, yang baraia cuman susu sabalah kida. Baa muko ndak baraia susu Halimatus Sa'diyah sabalah kanan? Awak punyo anak yang banamo anak Damrah. Sia namo anak? Damrah ko dah saking kuat manyusukan susu sabalah kida, Bu. Akhirnyo aia susu sabalah kanan ko sampai ka susu sabalah kida, Pak. Indak baraia susu sabalah kanan lai. Tu carito, Bu. Malang Halimatus Sa'diyah ko. Ah, unto kuruih, biaso unto urang ndak ado batanduak. Kini unto Halimatus Sa'diyah banyak tanduak, siko batanduak, siko batanduak, siko batanduak. Kuruih, Bu, tingga Halimatus Sa'diyah. Di ma tingganyo? Tantang kantua wali nagari. Lai paham? Tingga situ. Yang 39 pasang tibo di siko. Lah paham? Tibo di siko, tibo di data. Eh, diambiak anak ciek sorang. Ah, bara ambo dibayia upah rusun salamo 2 tahun? Oh, sakian-sakian. Diambiak anak. Lah pulang lah urang 39 pasang mambawa anak ciek sorang. Tibo di siko, di simpang tu, Bu. Kamari, simpang a namo? Simpang Atah. Simpang Siliak Aia ciek. Hah? Tak ado punai empat belas tu. Ambo acok lalu kampuang, pulang kampuang, Bu, ka Siliak Aia, situ lalu tu. Kecek awak ko dak ado rumah di siko. Rupo banyak rumah di siko. Tu, Bu, Simpang Punai. Rupo tibo Simpang Punai tu baru Halimatus Sa'diyah. Urang nan 39 pasang siko lah baliak. Lah mambawa anak. Ah, kecek urang 39 pasang, Halimatus Sa'diyah, ndak ado anak di data lah doh. Anak cuman ado 39 pasang, ko lah kami ambiak ciek sorang ko, ha. Ah, pulang jo lah engkau lai. Ah, baiyo Halimatus Sa'diyah ka suami. Bang, bang, kecek urang ko dak ado anak lai, mangaja kito ke lai. Tujuan kito yang partamo sakali ka data ka nagari Makkah. Paham tu, Bu? Siapo tahu antah ado rasaki awak beko. Tibo di situ jo baru Halimatus Sa'diyah, Bu. Tadanga suaro dek kakek Nabi. Sia namo kakek Nabi? Abdul Muttal. Ah, suaro tadanga di Abdul Muttalib. "Ya Abdul Muttalib, la tusallimuhu ilal maradi' ghairu amati Halimatus Sa'diyah." Wahai Abdul Muttalib, jangan engkau serahkan cucu engkau yang bernama Nabi Muhammad selain kapado urang tukang susukan yang bernama Halimatus Sa'diyah. Di layang pandang nan jauah, tukian pandang ka dakek. Ma Halimatus Sa'diyah? Caliak, caliak. Rupo tibolah urang unto kuruih, badan kuruih pulo, Bu. Sapasang. Itu parasaian Halimatus Sa'diyah, Bu. Datang. Mandakek kamari. Ditanyo, "Man anti, siapa engkau?" "Ana Halimatus Sa'diyah," kecek Halimatus Sa'diyah. Senyum Abdul Muttalib. Baa senyum? Berarti iko urang nan ka manyusukan cucu ambo, yo. Nan kecek Tuhan tadi tu, ah. Dicaliak. Di malang Halimatus Sa'diyah, badan kuruih, unto kuruih. "Limaza ji'tahuma, kenapa engkau datang ke sini?" "Kami datang kamari untuk manyambuang iduik, dak ado kami makan di Ombilin lai doh. Kami cari kok lai ado anak di siko, kami susukan, kami dapek upah." Pucuak dicinto lam tibo, sumua digali aia datang. Ambo punyo cucu sorang, tapi anak yatim. Ba? Ah, tasirok darah Halimatus Sa'diyah. Anak yatim, Bang. Sia nan ka maagiah upah beko lai, ka ikon kana kan? Ah, nan kecek suaminyo, kito caliak anak tu dulu, jan masalah upah kito pikian. Pailah Halimatus Sa'diyah samo suaminyo Abdul Muttalib, pai ka rumah ibu Nabi Siti Aminah. Pai, tibo di situ dikatuk pintu.